Talgo, procedent de Montpellier, destinació Barcelona, estació de França, via 1. Aquest tren para a Montpellier, Béziers, Narbona, Perpinyà, Cervera, Portbou, Figueres, Girona i Barcelona, estació de França. Talgo, procedente de Montpellier, destino Barcelona, estación de Francia. Este tren solamente efectúa parada en Montpellier, Béziers, Narbona, Perpinyán, Cervera, Portbou, Figueres, Girona y Barcelona, estación de Francia. Talgo, en provenance de Montpellier, à destination Barcelona, estación de France. Voie 1, sans arrêt à Montpellier, Béziers, Narbona, Perpignan, Cervera, Portbou, Figueres, Girona et Barcelona, estación de France. Talgo, from Montpellier, destination Barcelona, estación de Francia. Platform 1. This train only stops at Montpellier, Béziers, Narbonne, Perpignan, Cervera, Portbou, Figueres, Girona, and Barcelona, estación de Francia.